Республика Правительствинче чӑваш чӗлхине упрасси тата аталантарасси ҫинчен калакан патшалӑх программине ырланӑ. Ку документа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушнипе хатӗрленӗ. Программӑна пурнӑҫа кӗртни тӑван чӗлхене упрама, вӗренме тата аталантарма майсем туса парӗ. Ҫак тӗллевпе 28 миллион та 300 пин тенкӗ тӑккалӗҫ. Вӑл шутра чӑвашла кӗнекесем ытларах кӑларма тата халӑхра сарма, чӗлхене вӗрентмелли ҫӗнӗ меслетсем хатӗрлеме палӑртнӑ. Интернет уҫлӑхӗнче те чӑваш чӗлхипе анлӑрах усӑ курасси пирки шухӑшлаҫҫӗ. Культура министрӗн Светлана Каликован сӑмахӗпе ачасене тӑван культурӑна садикренех явӑҫтарма пуҫлӗҫ. Пӗчӗккисене кӑсӑклантарас тесе сӑмахран чӑвашла мультфильмсем ӳкерӗҫ, театрсен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Тӑван чӗлхене юратма вӗрентмелле хулара та, ялсенче те. Ну, паллах ӗнтӗ, искусствӑра, ҫав шутра театр искусствинче те питӗ ҫанӑ тавӑрса парӑнмасӑр малашне те ӗҫлемелле. Спектакльсенче хальлӗхе Чӑваш академи драма театрӗнче ку енӗпе мухтанмалли пур. Тен, пьесӑсем ҫителӗксӗр пулсассӑн та ҫапах хамӑр чӗлхене манмастпӑр, тӑван чӗлхепе калаҫатпӑр сцена ҫинче хутӑштармастӑр ӗнтӗ. Тен, таса марлӑхсем пур. Маларта, малашне те тӑван культурӑна упраса ӑна ӳсме пулӑшаканӗ вӑл театр.